Jompuijola ar diplok bai khopjak paile banga amchaini kaisa rawar bagano tiprasa khoroksani mangkathi mankha. O kwthwini sinimung hinkhe Mongolcharan Deborma umor hinkhe 26 bochor. O thwinai Mongolcharan Debormani bihik tamo saka khanai naidi. Acha buku tini sing saiman kha nini logini thika ni khanamani acha abo gotna tam bhai ke sai khana gari ko miya horo thangya mane tilangi thango jabardasti khe thangya hamani mane bor thanglai de bor thanglai o ko bangma tunanya hnai bangni auto tongo bike tu tongo scooty amse tilang na phu tilangai haka buthari pai khata talang na hnai ke sabo ko jogu temasaka Ganesh temasaka Johnson tam klai bor atalang nai ro ko bono o Johnson ke darak lai gan bisanyata soyata bo jaga talang lai ayang palibang bang abiang saga dana tola anga se saiman sugi awa bor khorni koita angkho soita sarini soita o bor angkho laika bor ki bike kaisau da khortam thanglai bike kaisa ka an bisai bai o Johnson ke temang ni ke bor auto kai thango auto butongo auto tongo kap tam ke thika borong buthar kata tam ke buthakan sangga bo togu buthar kata a thwinai ni bum kha tamo Mongolcharan nong kami ke bor yang botong man ni se samnogori na nin bum kha nung kha a thwinai ni bihik acha ga aj thwiyo hmana kthwi ke bo jaga man kha ayang pailabang bo jaga ketawa pelajak kelo klaija koita somye man khabo tunggo keta ujung mata soita rago keta paspor ini kena kata acha